Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa. Ripengrang, ia video an·ching Pringles platform-oni ba Pringles app-oni withdrawal process-ko ba bank account-ona napako nianggen. Ia video-ko an·ching educational purpose ba educational tutorial dakesa nianggen. Iako mesokatengon anga an·tangni experience-ni gita an·tangni man·giminoniko mesokatanisan na·simani mikkango mesokatanisan ong·aia. Iako mesokatengon na·simang darangkoba iano invest ka·na gita anga maming guarantee, maming invest ka·na gita didijaenga, uade na·simani ska ba namnikasa ong·aigen. Jerang na·simang indakgiparango invest ka·gen, na·song an·tangtang name dake o·echingbo, research ka·chingbo. Uno na·simani name nikgenchim ong·o, na·simang ka·tongna man·genchim ong·ode na·simang jakkalbo, ba na·simani nikanio name nikjagenchim ong·ode na·simang jakkalnabe donaibo, uade na·simani ska ba namnikasa ong·aigen. Anga an·tangni man·giminoniko na·simna live proof mesokanisan ong·aia. Da·o joljol ia Pringles app-oniko maidake withdraw ka·gen ba maidakerang iano kam ka·achim, iako an·ching hai da·o educational tutorial ba educational review dakemina phone-ni screen-o joljol niangna. Da·ode na·simana site-o joljol mesokaina, na·sima name dake nirikaibo ne. Da·ode anga Pringles website-ko open ka·ataha, iano registration detail-rangko gapatna gita aganenga. Angade iano detail-rangko nangjawajok, maina register ka·man·ani gimin. Iano login ingipa donga. Iano step-e, iano angni register mobile number aro password-ko dokemina iano login ka·nasa nangaigenok. Da·o anga login ka·emina ra·atna. Login ka·e ra·ataha. Uni ja·mani indake Pringles-ni notice-rangko nikna gita man·enga. Iano nikenga. Aro an·ching skanggipa nikna gita man·enga. Daily income, daily withdrawal. Salantin income ong·gen aro salantin withdraw ka·na gitaba man·gen ine bisong mention ka·enga. Aro minimum withdraw rupees 120. Komibeba ianoniko withdraw ka·na gitara 120-onin withdraw ka·na gita man·gen ine bisong mention ka·enga. Da·ode iako close dakgipako sikdepatenga. Indake sikdepatna. Uni ja·mano ge·gni option donga. Iakode na·simana detail mijao talatna man·jok, normal income aro VIP income. Da·ode mijaode ia product A ingipa sanchimo, ia sanchim, da·ode product B ba re·batapaha. Brena gita man·aha. Da·ode ia na·song nikna gita man·gen, product A bisong mention ka·a, 498-ni invest ka·genchimode, salantio 120 man·genna. Sal 125-na. Indiba iako seng·na gita nangjawa, balance ong·ode withdraw man·aigen salanti. Acha, jeba ong·bo an·ching da·o withdraw ka·gen. Withdraw ka·na profile ingipako sikdepatna. Profile ingipako sikdepatani ja·mano dake dingtangmanako nikna gita man·enga. Aro da·o ango baita balance dongachim na·song nikna gita man·enga. Ia balance-o ango da·o 953 balance donga ne. 953 dongani gimin withdraw ka·na gita aramse chu·ongaijok. Maina ia balance-oara komibeba 120-on withdraw ka·na gita man·a jokona. Angade da·ode batangpilahani gimin iako withdraw ka·genok. Withdraw ka·nade an·ching inona re·bana home-ona. Uni ja·man an·ching da·o withdraw ka·gen. Iano withdraw ingipa donga. Ia withdraw ingipao sikdepatna. Sikdepatani ja·mano iano detail-rangko ba chu·gimik rikna gita man·enga. Aro dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Ku·sakchin indake ka·machiko salote nikna gita man·gen. Withdrawal instruction-rangko iano nikna gita man·enga. Aro iano uiatenga. Minimum withdrawal amount is rupees 120. 120-oni withdraw man·gen ingipako. Aro withdrawal time 12:30 AM, 5 PM. Iarangko nikna gita man·enga. Withdraw time-ko na·sima nibo. Dingtang dingtangrangko iano bisong mention ka·enga ne. Aro na·song bank account gapatkuja ong·chimode bind bank card. Iano sikdepe bank account skanggipa gapate ra·china gita nanggen. Iano indake sikdepatode indake re·baskagen. Da·ode iano bank detail-rangko gapatna gita nanggenok mo. Skanggipao enter real name. Ianode nang·ni mandeni bimingko gapatbo. Na·a jeni bank passbook-ona withdraw ka·gen mandeni bimingko gapatbo. Uni ja·mano bank-ni IFSC code-ko iano gapatna nanggen. Uni ja·mano bank account number-ko iano tik ong·e gapatna nanggen. Ia minggittamko tik ong·e gapatani ja·mano confirm ingipako click ka·atna gita ba iako sikdepemina bank add ka·na gita man·gen. Da·o anga gapate ra·chengna. Da·o anga angni detail-rangko gapatman·aha, chu·gimik angni bank account, biming, IFSC code gimik gapatman·a, aro ianoba tick mark mesokako nikna gita man·enga, iamo. Na·song indake name dake gapatemina, chu·gimik gapatani ja·mano confirm-ko click ka·atbo. Da·o confirm-ko click ka·atgen. Bank account save successfully ong·aha. Bank account successful ong·ako nikna gita man·a. Aro iano na·song nikna gita man·gen ne, bank name ingipani ja·mano real name, account number, iano na·simani biming aro account number-rangko tongsa tongsa niken, iako blur ka·atenga. Da·ode anga withdraw ka·ataigenok, iano withdraw amount gapate, aro iano withdraw password gapate, withdraw ka·gen. Da·o anga amount gapatna, baita. 900 tik tak anga gapatgenmo, 900 amount gapata, uni ja·mano, iano angni withdraw password-ko gapatchengna. Na·simaba an·tangtangni withdraw password-ko iano gapatbo, da·o anga gapate ra·chengna, ne. Da·o anga angni withdraw password-ko gapatman·aha. Uni ja·mano withdraw inipako da·o anga click ka·atgen, 900 anga withdraw ka·atenga, ne. Indake sikdepatenga, withdrawal successful, withdrawal submitted successfully ong·manaha, mane re·angmana. Da·ode view record ingipao sikdepe na·song withdraw ka·atgipatangko nipilna gita direct man·gen. Ba iko nijagenchimode iano done ingipa donga, iano sikdepe na·song donatna man·gen, indake. Aro withdraw ka·atmanjok, iano balance-ba komiangjok ba re·angahani gimin. Mo, da·ode indake home-ona re·bana, back ka·atna. Uni ja·manan na·song an·tangni withdraw ka·atatangko nipilna gitade, iano profile ingipaon sikdeptaibo. Iano stebatani ja·mano an·tangni withdraw ka·atenggipako na·song nipilna sikenchimode withdrawal details. Withdrawal details-niko na·song sikdepskabo ne. Iano indake sikdepatbo. Iano sikdepatani ja·manode iano chu·gimik na·song nikna gita man·genok aro iano option donga, all aro recharge, withdraw. To dia withdraw ingipani line-o ango dongengaba mo, withdraw ingipani line-o na·song nikna gita man·gen. Iano processing ong·enga ne, ia processing ong·enga, maina da·osan withdraw ka·atenga gimin. Anga iako 900-ko withdraw ka·atengachim, indiba angni bank account-ona napna gitara 810 angni bank account-ona napgena. Maina withdraw tax GST ra·emina mo. 810 angni bank account-ona napgen ine bisong mention ka·enga. Aro na·song iano chu·gimikko nikna gita man·gen. 15 August 2026, 2:09 PM. Ia withdraw ka·ani date aro time-ba na·song nikna gita man·enga, processing. Ian jin somoio angni bank account-ona napgen, iano successful ba je dakeba mesokako nikna gita man·gen. Da·o dikdiksa video-ko skip ka·na aro result-na sengena ra·chengna hai. Da·ode anga sengaha, dikdiksa sengani ja·mano kali dikdiksasan senga, uni gisepo anga na·simangna mesokatenga. Da·ode beben angni bank account-ona withdraw ka·gipa, withdraw re·baaha, angni bank account-ona message proof na·simangna gimikko mesokatgen. Aro ia app-onikoba withdraw success record-oniko na·simangna mesokatgen. Changsate anga na·simangna ia Pringles website-ko open ka·e ra·ataia. Uni ja·mano indake re·bataia, da·o anga iano login ka·emina ra·ataina ne. Login ka·emina anga ra·ataigen, na·simang iano sulsul nikna gita man·aigen ne. Iano anga da·o login ka·e ra·ataia, uni ja·mano indake re·bajok, da·o iako close dakatna. Uni ja·mande angni withdraw ka·atgipa detail-ko nipilna, iano profile ingipa donga, iano sikdepataigen. Indake sikdepatani ja·mano indake re·bataiaha. Da·ode angni withdraw ka·atgipako nitainade, da·si na·simangna mesokata gita withdrawal detail-on mesokataina. Indake click ka·atna. Click ka·atani ja·mande nikna gita man·gen iano. Success ong·a ne, success ong·a, na·song success-ko nikna gita man·enga. Ianoba green color ong·a, success ong·aha. Anga na·simangna aganataba angni bank account-ona re·banagipa ian nimina. Ia withdraw date aro today-rangko nikna gita man·enga ne. Ian 900-ko anga withdraw ka·a, indiba GST aro withdraw tax ra·emina angni bank account-onara 810 napgen nimina na·simangna aganatmana. Da·ode ia tik tak napama napja, angni bank account-ona re·bagipa message proof-ko hai da·ode mesokatskagnok, na·simang niangaibo ne. Da·o sulsul anga na·simangna mesokatna. Ian nibo na·songna mesokatenga. Ian angni bank account-ona re·bagipani message proof ong·a, na·song name dake nirikaibo. Iano amount-rang donga, credit amount 810, 810 tik tak bisongni mention ka·a gita angni bank account-onaba napbebea ne, na·simang iano live proof nikna gita man·enga. Aro receive date-koba na·song nikna gita man·gen. Iano 15 ja 8 2026. Ian date ong·a. Aro ian angni bank account-ona re·bagipani message proof-rang ong·a ne. Aro na·song iano dingtang dingtangrangko nikna gita man·enga. Baita minute 15 ba minute 17-ni gisepon angni bank account-ona re·baaha ne, bang·e sengna gita nangja. Da·ode back re·baina na·simang chu·gimikko iano angni detail-rangko ba message proof-rangko bank-ona re·bagipakoba nikanga. Da·ode na·songna chu·gimikkon mesokatjokbo mo, ianoba success-ko nikna gita man·enga. Aro angni bank account-ona re·bagipakoba na·simang nika, date gimikko na·song nikna gita man·jok. Da·ode ian ong·aijok, ia balance-o komigipa 120-on na·simangba withdraw ka·na gita man·gen, jerang na·simang ka·enga mo. Indiba iako mesokatenga, darangkoba draja, na·simangni risk-osa. Da·ode na·songna mejani detail-ko aganataha, uni ja·mande normal income, VIP income, VIP income ingipaode da·ode brena gita man·kuja, pre-sale ong·enga. Uno normal income-o na·song nikna gita man·gen, iano ge·gni option ong·enga. Da·ode na·song nikna gita man·enga. 498-ni brigenchimode salanti 120 man·genna, sal 125-na total income adita man·skagen, indiba sal 125-ko sena gita nangjawa. Maina iako salanti iano chu·ongahani gimin iako withdraw ka·na gita man·aigen ine bisong aganenga mo. Aro product B-ona 2190 invest ka·genchimode daily profit 560 man·genna, sal 125-na. Iakoba apsan dake sal sena gita nangjawa, balance chu·onggenchimode withdraw ka·na gita man·aigen ine bisong mention ka·enga mo. 120 ong·genchimode withdraw man·aigen ingipao bisong iano pangchake aganengaha. Da·ode na·song iano dingtang dingtangko nikna gita man·gen. Iano share inggipa gita na·song sanaba link share ka·na nanggenchimode man·gen. Aro uni services inggipao na·song customer support-rangko man·gen. Maiba withdraw napjengba problem ong·engode man·gen mo. Aro na·song try ka·na sikenchimode ia product A-ko 498-niko na·simangba invest ka·na sikenchimode try ka·nina gita man·gen ne. Uko bremna na·song withdraw ka·nina sikenchimode man·gen. Maina salanti income ong·gen, salanti withdraw man·gen ine bisong mention ka·enga. Indiba na·simangna iako angni mesokatengon na·simang darangkoba invest ka·china gita anga didijaenga. Angade an·tangni man·giminoniko na·simangna live proof experience angni mesokanisan ong·aia. Na·simangna tutorial ba educational review dakesan mesokani ong·aia. Uako na·simangko mesokatengon na·simang darangkoba draja. Aro na·simang jerangan indakgiparango invest ka·na gita skengachim, invest ka·na sika na·song an·tangtang name dake research ka·chengbo, research ka·ani ja·mansa na·simang jekoba dakbo. Na·simangni name nikenchimode, ka·donge nikenchimode na·simang jakkalbo ba namgija nikenchimode, namnikjagenchimode na·simang jakkalnambe donaibo, uade na·simangni skaba namgipa ong·aigen. Aro changsate aganatna, jerangan na·simang iano invest ka·engachim, na·simangni tangka gimagenchim ong·oba, ba man·dapgenchim ong·oba, uade ango maming risk ra·jawa, angni channel risk ra·jawa, jerang na·simang iano ka·enga, na·song an·tangtangni jakon chu·gimik risk ra·e, na·simangni risk-o ka·bo aro na·simang research ka·chengbo. Anga maming dakeba risk ra·srawa mo. Aro ia app-ni gimin na·song maidake register ka·na taranga, chu·gimik ia app-ni register process ba dingtang dingtangko nina sikenchim ong·ode, anga video tarie man·gimin donga. Da·o ian screen-o nakatenga, iako sikdepe nibo, na·song ia Fringless app-ni gimin chu·gimik detail-rangko nikna gita man·gen. Da·alni video-kode ianon matchotna gita nangniga, nisoenggipa sakantikon mitela.